Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тухнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пирӗн ҫӗршыв ҫине хаяр тӑшман тапӑнса кӗнӗ. 1418 кун пынӑ вӑрҫӑ 26 миллион та 600 пин ҫын пурнӑҫне татнӑ. Астӑвӑмпа хурлану кунӗ пирӗн республикӑра та тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ комплексӗнчи сӳнми ҫулӑм патне регион пуҫлӑхӗ Олег Николаев, Патшалӑх Думин депутачӗсем, министрсем, ҫар ҫыннисем, ветерансем, хула ҫыннисем чӗрӗ чечексемпе кӑшӑлсем хучӗҫ. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Чӑваш Енрен 208 пин ытла ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри таврӑнайман. Тылра юлнӑ хӗрарӑмсемпе ачасем те ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тума 200 пин ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫалхи ҫулталӑка Чӑваш Енре шӑпах вӗсен ӗҫри паттӑрлӑхне халалланӑ. Олег Николаев тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ салтаксен тылра ырми-канми ӗҫленисен ячӗсене асрах тытмаллине каларӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарта Астӑвӑм ҫурти, Ҫӗнтерӳ шевли акцисем иртрӗҫ. Унсӑр пуҫне Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа моточупу йӗркелерӗҫ. Унта хутшӑнакансем Шупашкартан Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялне ҫитрӗҫ. Унта ҫитес вӑхӑтра ӗҫ паттӑрӗсене асӑнса палӑк лартӗҫ. Ман аслӑ асатте 42-мӗш ҫулта хыпарсӑр ҫухалнӑ. Петров Егор Андреевич ятлӑ. Ҫавӑнпа чупни те пӗлтерӗшлӗ. Эпир ҫак мероприятипе хамӑр асаттесене чыслатпӑр.